Heiyatoh uni u surok i phi kam, nadooh ni de u last year da pyrchang i, da em kiwa repair i. Tæ ngi u leh kam leh i mynchwa i phi kam ju leh kini ka PR, ngi ka ong ka PR mut ko leh i full ki, you know. Kat de wym dap poisa leh i kini ka repair pothole ki. Tæ ki boon ki bynta de dep leh. Leh noh kam kani ka nga yung nga ko si to kani Dulong College. Wa ki yi ke, wa kani ka poisa ta Thomas Jones, tu em yoh i leh. Tæ ha uni u snem man, da em ka proposal na ka liang ka state government. Ha ko propose ki kita ka smart city, kita waroh u ko ba u leh i ka Jowai town. Ha ko u chna da kani ka, ko ong kita ka bituminous concrete. Ka bituminous concrete kata mon da i hap ka kam man hapoh highway. Ko da man ka thickness yong ka kam 60 mm, 60 mm. Kam kini mynchwa ki leh ki PR kitu ki dang man kam 20 mm na. Kitu ni ka, kani ka yi tæ nga yoo ki mut wa lyngba kani ka project tæ u waroh ki surok kiwa em hapoh ka Jowai town. Am miat am bha ki. Tæ wa ya kani nga ha priority mut wa ha kani ka working session kita mut booh beit nadooh u November dooh March, priority wa ye ka pyndep. Ka ong ka estimate yong kani ka project? Kani kam 12 klur.